Үөрүүлээх түгэннэри, кэрэхсэнэр кэрэлэри, сырдык санаалары сиэтэн аҕалар саҥа күн үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит барыгытын эҕэрдэлиибит үтүө сарынан. От ыйын 12 күнэ халандаарга бүгүн бортпроводник аан дойдутааҕы күнэ түгэнэн туһанан биһиги бу эйгэҕэ үлэлии, хамсыы сылдьар дьоммутугар эҕэрдэ бастыҥын аныыбыт. Көмүс сүргүөр күнэ итиэннэ бүгүн саха итэҕэлигэр от ыйын 12 күнүгэр буолар бэлиэ күн. Ол аата сүр түһэр кэмэ уонна Саха сиригэр окко киирии саҕаланар. Онон отчуттар кытаатыҥ, барыта этэҥҥэ буоллун, техника түһэн биэрбэтин, үйэлээх көлөнү онтон от оккут былаанын таһынан барын диэн хадэрэмин сүбэлиибин уонна күн-дьыл туран биэрдэр, барыта этэҥҥэ буоллун диэн баҕарабын. Онтон күн-дьыл туруга бу үүммүт күҥҥэ хайдаҕый, ону салгыы ханаан кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 19, күнүһүн сүрбэ 6 градус куйаас, илин эҥэр 18, күнүһүн 30, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 18, күнүһүн сүрбэ 9, Бүлүү бөлөх улуустарга 17, күнүһүн сүрбэ 3, Өлүөнэ алын тардыытынан 17, күнүһүн сүрбэ 3, Арҕаа улуустарга 19, күнүһүн сүрбэ 6, Халаман дигир улуустарга сүрбэ 3, күнүһүн сүрбэ 9, Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска сүрбэ 1, күнүһүн сүрбэ 7, онтон хотугулуу арҕаа улуустарга 8 градус сылаас, күнүһүн 15. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска хүрбэ градус салгын баттааһына 738 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар 4-9 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Бүгүн киин куораппытыгар быстахтык арды итиэннэ этиҥ диэн сабаҕалыыллар. Этиҥ кэмигэр тыал 15-18 метрэ түргэннээх буолуо. Күнүһүн киин куоракка сүрбэ 7, хүрбэ 9 градус итии. Сиэл намылхай аартык уруу ювелирнай компания. Күммүт дьылбыт туруга ити курдук киин куоракка ардыга сорох сиринэн быстахтык уонуттан этиҥнээх диэн этэллэр. Этиҥ кэмигэр эһиги техниканы розеткаттан барытын араараргытын умнумаҥ. Онтон билигин салгыы республика сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Саха көрдөрөһүннэр компания каналын үлэтин сонуннар салгыыллар. Студия Алексей Сменов үлэлиибин үтө хасырданнан. Марха суоллара икки хүрбэт түөрт сыл бүтэһигэр диэри оҥоһуллуохтара. Билигин үлэ Можайска уулуссаҕа түөрт балаһалаах суолу Белай озеро маҕаһыынтан Марха диэн стеллаҕа диэри оҥоро сылдьаллар. Үлэни олунньу ыйтан саҕалаабыттара. Күн бүгүн уот сибээс ситимнэрин көһөрөн бүттүлэр. Инженердэр этэллэринэн үлэ болдьоҕун иннэ ситэн иһэр диэн бэлиэтииллэр. Ону сэргэ суолу кэҥэтии, буор кутуута бара турар, сорох сирдэринэн асфальт урдулар. Ол курдук түөрт балаһалаах суолга тротуардаах, сэттэ автобус тохтобуллаах, 305 суол бэлиэлэрэ, 5 светофор уонна 271 уот баҕаналара туруохтара. Бия объекпыт аата реконструкция автомобильной дороги диэн автомобильная дорога нам улааны 7 километртэ 11 километр галы. Эрдэ буһулбут икки, икки полосалаата билин эһиил икки тыһыынча төрт төрт полосалаах иккис категориялаах ол булуо. Билигин былаана биһиэхэ балтараа километр курдук асфальты демонтажтаатыбыт. Онно ол онно былааны бу билигин дорожная одежда нуура сылдьабыт. Ол аата стабилизация, асфальт биир слой онно покрытиялаах булуо. Анал байыаннай дьайыыга бааһырбыт байыастарга социальнай үлэһиттэр көмөлөһөллөр. Ону социальнай өҥөннөн хааччыйар киин сүрүннүүр. Бастаан байыастар реабилитацияны ааһаллар, бу кэннэ сөбүлэҥ түһэрсэн социальнай үлэһиттэр дьиэлэригэр тиийэн көрөллөр-истэллэр. Холобур, Степан Хастай билигин Александр Иванов доруобуйатын кэтээн көрөр, суунарыгар, тараанарыгар уонна араас судаарыстыбаннай өҥөнү ыларыгар көмөлөһөр. Александр былырыын саас тылланан бойобуой суолга үктэммитэ, төбөтө улаханнык бааһыран госпитальга эмтэммитэ, ол кэннэ реабилитационнай кииҥҥэ сытан баран ахсынньыйтан социальнай өҥөнү туһанар. Бытовой, онно медицинскэй уонна правовой туох военкоматтарга диэн уонна кэлэммин клиническэй услуга оҥоробун суруйабын уонна туох дииригэр барытыгар сүүрэбин барытыгар көмөлөһөбүн киниэхэ. Биир тыл буллубут аха Александрдын аха. Үчүгэй уол аха, өйдүүр спокойнай. Ол иһин бибээбитин тылбытын буллубут иккин. Киин куоракка Дьокуускай сүүмэрдэммит хамаандата адаптивнай спорт көрүҥэ спартакиадаҕа түмүктүүр дьарыктар буолан ааста. Хамаандаҕа уопсай биэһүнү спортсмен бар, мантан үһэ кэлээскэ олорор кыттааччылар. Сүүмэрдэммит хамаанда чилиэттэрэ бары көрүҥнэргэ кыттыахтара, ол курдук олорон эрэ волейболга, чэпчэки атлетикаҕа, остуол тенниһигэр, дуобатка уонна булдьаннан ытыга. Күрэххэ бэлэмнэнии хас күн аайы ыытылынна, онон спортсменнар туруктара үчүгэй диэн тустаах специалист тоһоҕолуур. Бу буолаары турар, Аммаҕа буолаары турар дьордоробияларынан хааччахтаах дьон спартакиадатыгар Дьокуускай куорат сүүмэрдэммит хамаандата барарга бэлэм турабыт. Барыта 53 спортсмен хабыллан сүүмэрдэнэн киирдэ куорат командатыгар. Ол иһигэр үс колясочник спортсменнаахпын. Күүспүт баарынан, онно кыахпыт баарынан кыайыы иһигэр киирсиэхпит диэммит эрэнэбит. Оттон доруобуйаларынан хааччахтаах дьон бу күрэхтэһиигэ иһин биир бэйэлэрин көрдөрөллөр, көрдөрүөхтэрин наада уонна то үчүгэйдик кыттаннар кыайыы өрөгөйүн билэннэр үөрэн-көтөн кэлиэхтэрин наада. Бу кэмҥэ сонуммут итинник салгыы саха көрдөрөтүнэр компания каналлар тахсар биэриилэри саҥа күн ситэрэр. Көчөкө дири. Саха телевизор саҥа күн биэрии үлэтин салгыытыр. Күнү көрөччүлэрбит биһиги аҕыс эфиргэ үлэлиибит. Ол иһин эһиги тэттик сонуннаргытын, илдьиттэргитин биһиэхэ ыытыаххытын сөп. Аҕыс 94 279 сүрбэккэ 612 биллэн турар бириэмэ бар былааны ааҕан тиэрдиэхпит. Онтон от ыйын үһүс күнүттэн онус күнүгэр диэри бу Хаҥалас улууһун Күөрдэм нэһилиэгэр маҥнайгытын бетоннай скульптура бэстибээлэ ыытыллынна. Республика араас муннуктарыттан дэгиттэр талааннаах скульптордар бу Күөрдэмҥэ мустан күөн көрүстүлэр. Неделя устата саха омугун историятын сэгэтэр скульптураны ымпыгар-чымпыгар тиийэ оҥорон тиһигин ситэрдилэр. Салгыы кэлэр материалга таас уус бэстибээл туһунан сиһилии билсиэххэ. Бетонная скульптура бэстибээлэ Арассыыйаҕа аан маҥнай 2016 сыллаахха Иркутскай уобалас Свирск куоратыгар ыытыллыбыт. Ити идеяны сөбүлээн сылы быһа бэлэмнэнэн Хаҥалас улууһун Күөрдэм нэһилиэгэр Таас Уус Фест 2023 диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи бастакы аһаҕас бетоннай скульптура бэстибээлэ тэрилиннэ. Интэриэһинэй. Ити онно сайыннарар киһи бетонный скульптураны то дальше көстөн иһэ. Киһи духовнай культурнай сыаннастарын үрдэтэр, эдэр ыччакка төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрэр, нэһилиэк архитектурнай көстүүтүн тупсарар, Самартай хочотун туһунан историяны үөрэттэн үйэтитэр сыаллаах соруктаах бу бэстибээл тэрилиннэ. Иркутскай область Свирскэй куоратыттан бетоннай скульптура 2016 сыллаахха саҕаламмыт сириттэн кэлэн Денис Беляевский уонна Евгений Горбунов кытыннылар. Мы очень рады, что позвали нас, приехали к нам в гости в Якутию. Вот. Кто-то первый раз. Я первый раз приехал. Природа, конечно, замечательная, особенно вид сверху самолета. Не сравнится ни с чем. Вот. Спасибо, что позвали нас поучаствовать. Аҕыс күн устата күүрүүлээх күрэс түмүгүнэн бастакы миэстэни Долгун диэн Нам хамаандата ылла. Иккис миэстэҕэ Иркутскай уобаластан сылдьар Ангара хамаандата тигистэ уонна үһүскэ Дьокуускай суол хамаандата. Нэһилиэк олохтоохторо бэйэлэрин күүстэринэн-уохтарынан биһирэбил бириистэрин Долгун хамаандаҕа Хардаҕастай Бэргэн диэн үлэһин туттардылар. Бу биһиги фестиваль буоларын истэммит бу сыыраммыт бетоҥҥа үлэлээрибит. Кэлэн турабыт Аргуновтар диэн семьяҕа бу кийиити Ньургуйаана диэн бэйэм Баһылай диэммин Модуттан Нам улууһуттан кэллибит. Тэрээһин саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри хас биирдии хамаандаҕа иккис Дьөппөн оскуолатын үөрэнээччилэрэ сыһыарыллан волонтер быһыытынан үлэлээтилэр. Оҕолор дьиҥ-чахчы маастардары кытары тэҥҥэ сылдьан, бу үлэ ыараханын, ол да буоллар олус интэриэһинэйин бэлиэтээтилэр. Уонна бу үлэҕэ кинилэр илиилэрин сылааһын биэрбиттэрин, элбэххэ үөрэммиттэрин хаһан да умнубаттара чуолкай. Гора диэн команда үлэлээтим. Араас үчүгэй талантливый маастардар бааллар, үчүгэй скульптура буолла, опыттанным, үчүгэй фестиваль. Бу курдук Күөрдэм нэһилиэгэр аҕыйах хонук устата Самартай хочотун историятын сэгэтэр дэгиттэр, уустар илиилэринэн ымпыгар-чыымпыгар тиийэ оҥоһуллубут скульптуралардаах сквер тиһигин ситэ оҕуста. Киин куорат 202 түөлбэтигэр сөтүөлүүр сиргэ Доруобай сайын диэн акция ыытыллар. Манна баҕалаахтар босхо анализ туттарыахтарын сөп. Маннык тэрээһин араас балаһааккаларынан сайын аайы ыытыллар. Пляжка биһиги устар бөлөхпүт бара сырытта туох аналиһин туттаралларын сиһилии баран билистэ. Б, гепатит С, ВИЧ-инфекцию, сифилис. СПИД ыарыыны кытта охсуһар киин сайын аайы аахсыйа ыытар. Дьон ордук тоҕуоруһар сирдэригэр, куорат пааркатыгар, болуоссаттарыгар уонна бу икки сылтан бэттэх 202 түөлбэҕэ сөтүөлүүр сиргэ ВИЧ-инфекцияҕа, БС гепатитка, сифилиска буор-босхо экспресс-тесты ааһыахха сөп. Сейчас не секрет, что идет рост социально значимых заболеваний, поэтому это очень актуально и, в принципе, востребовано у населения. Тесты, они уже четвертого поколения, то есть довольно высокоточные, но производитель до 96-97% точность описывает, в зависимости от той инфекции, на которую сдается. Аналиһы илии тарбаҕыттан ыарыыта суох түргэнник ылаллар, 10-15 мүнүүтэ иһигэр бэлэм буолар. Түмүгү кумааҕыга буолбакка тылынан этэллэр. Аналиһы 18 саастарыттан үөһээ дьон туттарар. Доруобай сайын аахсыйа бастатан туран ыарыыны эрдэттэн сэрэтэр соруктаах ыытыллар. Бу пляжка подругабын көрсөн баран пляжтан тахсан иһэбин хэт. Арай тахсан истэхпинэ манна акция буола турар эбит. Кыргыттар, уолаттар бөҕө буолбуттар, онно ыҥырдылар. Кэлэн ВИЧ, гепатит БС анализы бесплатно экспресс туттараҕыт диэн. Конечно, почему бы нет? Наһаа үчүгэй. Мобильный пуун от ыйын 14 күнүгэр диэри сарсыарда 10 чаастан күнү 100 чааска диэри үлэлиир. Аахсыйаҕа кытын ВИЧ статускун бил. Юрген Егорова, Ильяс Ребятников. Саҥа күн. Онон доруобуйаҕытын баран көрдөрүнүн, бэйэҕитин харыстанын, төһөнөн эрдэ булаҕыт, оччонон эһиэхэ бэйэҕитигэр үчүгэй буолар. Биллэн турар киһи бигэ тирэхтээх артаҕына ордук үчүгэй дии күндү көрөсөрбүт. Онтон Томпоҕо ойуур баһаарын балаһынньыта тупсубута бэлиэтэнэр. Бу туһунан Саха Республикатын бастакы вице Премьера Дмитрий Садовников представителлээх ойууру баһаартан харыстыыр суһал штаб мунньаҕар иһитиннэрбиттэр. Балаһыанньа тупсуута сөҥүүттэн уонна баһаары утары үлэннэн дьаһалы кытта сибээстээх. Билиҥҥи туругунан Томпоҕо 17 ойуур баһаара баар. Маны сотору кэминэн умуруоруохтара. Баһаары умуруорууга кыттыбыт дьону атын уустук балаһыанньалаах сиргэ көмөҕө ыытыахтара. Чуолаан Уус Майаҕа уонна Алдаҥҥа. Саха сиригэр күн икки саҥарынааҕы бэҕэһээҥҥи иһитиннэриинэн уопсайа 316 тыһыынча гаа сиргэ 104 ойуур баһаара баара бэлиэтэнэр. Ордук Алдаҥҥа 35 уонна Уус Маайаҕа 26. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги ойуурга тахсаргытыгар олох болҕомтолоох буолун үс бүк диэн ыҥырабыт уонна айылҕаҕа сынньанар дьон бөккүтүн бука диэн хомуна сылдьыҥ айылҕаҕа хайдах сыһыаннаһаҕын эйиэхэ оннук сыһыаннаһар. Арахсымаҥ, сотору кэминэн салгыахпыт. Өстүгүл үтүө сардан күндү көрөөччүлэр бит үүмү күҥҥэ сулустар эһиэхэ туох диэн сүбэлииллэри ону салгыы болҕойуҥ. Хой, дьон сүбэтигэр буолбакка, бэйэҥ билиигэр, көрүүгэр эрэнэриҥ ордук. Доҕотторуҥ кистэлэҥнэрин таайар дьоҕурданыаҥ, холку майгыгын ыһыктыбатаххына элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Оҕус, көмөҕө наадыйар киһиэхэ илиигин уун, идэҕэр сыһыаннаах үчүгэй сонуну истиэххин сөп, бииргэ төрөөбүттэргин, төрөппүттэргин кытта элбэхтэ алтыс. Игирэлэр, саҥа чыпчаалы дабайарга сорунуоҥ, боччумнаах үлэҕэ күн икки саҥаргар ылсарыҥ ордук, таптыыр киһигэр истиҥ сыһыан тиийбэт курдук. Араак, болҕомто киинигэр сылдьыаҥ, ону тускар туһан. Суолталаах ыйытыы тула кэпсэтэргэ, санааны үллэстэргэ уолдьаспыт. Бүгүҥҥү күн остуол ньуурун курдук көнө буолуо суоҕа. Хахай, үлэҕэр туох баар сыраҕын барытын уурдаххына элбэҕи ситиһиэҥ. Дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустар сиригэр сылдьан дьаарбай, инникитин доҕордоһууга кубулуйар кыахтаах саҥа билсиһиилэр күүтэллэр. Кыыс, эн санааҕын тулалыыр дьонуҥ өйдүө суоҕа, ол эрээри туохтан да иҥнибэккэ инниҥ хоту баран ис. Чугас дьонуҥ кыһалҕатыгар кыттыһан түргэнник быһаарыаҥ, күн бүтүүтэ күндү киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтэргэ түгэн көстүөҕэ. Ыйааһын. Тустаах этиилэр киирэллэрэ күүтүллэр, бүгүн түргэнник туттарыҥ-хаптарыҥ ирдэнэр. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах хардыыларгын ситиһии арыаллыаҕа, дьылабыай кэпсэтиилэр баар буолуохтарын сөп. Скорпион. Бүгүн дьалабыай көрсүһүүлэр күүтэллэр. Бэйэҕин дьоҥҥо үчүгэй өттүттэн көрдөрө сатаа. Ураты санаалар киирдэхтэринэ тута дьону кытта үллэстэргэ тиэтэйимэ, эйигин өйүүр уонна өйдүүр эрэ дьоҥҥо сэгэт. Охчут. Саҥа үүммүт күн баҕарбытын курдук табыгастаахтык саҕаланыа суоҕа. Өйдөспөт түгэннэртэн сылтаан былааныҥ уларыйан сөп. Күн икки саҥаргар олоххун тупсарарга сөптөөх санаалар киириэхтэрэ. Чубуку. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа, инникитин кэмсиммэт курдук улахан атыылаһыы оҥорботуҥ ордук. Күрүлгэн. Туох эрэ сатамматаҕына санааҕын түһэримэ, сөбүлүүр ырыаҕын истэн дуоһуй, бөлөҕүнэн үлэҕэ кэҕүлээһини бэйэҥ илиигэр ыл. Балыктар. Мунньуллубут үлэҕин бүгүн барытын ситэр, кумааҕы үлэтигэр табыгастаах күн. Дьыалабыай кэпсэтиилэри, көрсүһүүлэри күн иккис аҥарыгар былааннаа. Сулустарбыт сүбэлэр эти курдук, онтон быйыл күн доҕоттор Сахабыт сиригэр үлэ сыла. Томпо улууһун Кириэс Халдьаайы Аагыр хайысхалаах орто оскуолата 2012 сылтан үлэлиир үлэ сынньалаҥ Байаҕантай кэскилэ лааҕырга оҕолор үөрэ-көтө үлэлииллэр. Лааҕыр Мира Николаевна Местникова салалтатынан 14-тэн 18 саастаах оҕолорго хас сайын ахсын үс сезоҥҥа үс сезон үлэлиир. Сезон ахсын 31 оҕо сылдьар. Ол үлэлэрин туһунан салгыы кэлэр устууга көрүөххэ. Бакка аҕыска Ити курдук үгүс үлэ лааҕырдары үлэлииллэр, онтон үлэһит дьоҥҥо эһиэхэ уруй-айхал буолуохтун. 2010 сылтан социальнай харалта учуотугар турар ыаллар чааһынай дьиэлэригэр күөх төлөнү киллэрэр анал программа үлэлиир. Бу программа көмөтүнэн бүгүҥҥү туругунан номнуо 417 ыал бэйэлэрин дьиэлэригэр күөх төлөнү киллэрэн олороллор. Кимнээх туһаныахтарын сөбүн итиэннэ ханнык докумуоннар ирдэнэллэрин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Социальнай харалта учуотугар турар ыалларга, чааһынай дьиэлэргэ газ киллэрэргэ 2010 сылтан анал программа үлэлиир. Бу адреснай көмөҕө хапсыахтарын сөп. Кыра дохуоттаах ыаллар, сэрии уонна тыл ветераннара, элбэх оҕолоох ыаллар, анал военная операция ветераннара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ, кэргэнэ, төрөппүттэрэ. Чааһынай дьиэни гаастааһыҥҥа аадырыстаах материальнай көмөнү оҥоруу туһунан сайабылыанньа дьиэ кэргэн дохуоттарын туһудан сибиэдинньэлэри уонна дьиэ кэргэн сокуоннай саастарын ситэ илик чилиэннэрин барыларын персональнай дааннайдарын ситэриигэ олорор муниципальнай оройуон дьаһалтатыгар бэриллэр. Көмө кээмэйэ 105 тыһыынча солкуобайга тиийэр. Заявлениены уонна ирдэнэр докумуоннары олорор сирдэринэн муниципальнай дьаһалтаҕа тириэрдэллэр. Эбии сайабылыанньаҕа маннык докумуоннар киирэллэр. Күнү көрөөччүлэрбит, биһиги бу үтүө сарда эһиэхэ саҥа клибы сүрэхтиибит биһиэхэ. Ыалдьытыы кэллилэр. Нам улууһуттан бу Нам улууһун Кыһыл Сыыр сэлиэнньэтин Алгыс норуот айымньытын киинин директора, Саха Республикатын култууратын туйгуна Анна Мылаханова уонна Бастыы Хомустаах орто оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ Тимур Петров. Үтүө сырынан. Үтүө сырдынан саҥа күн биэрии көрөөччүлэрэ. Дьол диэн эн уонна мин диэн бу саҥа клибы бүгүн бу түһэстерде биһиги көрөөччүлэрбитигэр сүрэхтиэхпит көрдөрүөхпүт. Клип буллаҕына хаһан уһуллубута уонна туох сыал ис хоһоонноох клибый? Биһиэхэҕэ бу быйыл сайын Алгыс норуот айымтын киинин площадкатыгар Нам улууһун Бассыы Хомустаах нэһилиэгэр Милена Борисова творческай смената ырыа лааҕыра олус үчүгэйдик үлэтин түмүктээтэ уонна 10 күннээх лааҕырбыт түмүгэр Милена Борисова тылларыгар уонна мелодиятыгар «Дьол» диэн бу мин уонна эн диэн ырыабыт сүрэх ырыаҕа клип уһулунна. Биһиги нэһилиэкпитигэр үтүө-мааны сирдэригэр, кэрэ сирдэригэр бу клибы уһуллубут. Уонна бу творческай сменаҕа 19 оҕо дьарыктанна уонна 6 улахан киһи дьарыктаннылар. Уонна куйаас от ыйын куйаас алыс үчүгэй күнүгэр биһиги бу клибы уһулан, бүгүн бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаҕа сүрэхтиибит. Клибы улаата бэйэҕит дойдугутугар уһуллубут? Клибы аһаа басы хомустаах кэрэ сирдэринэн уһуллубут, кэрэ миэстэлэринэн уһуллубут. Ол үчүгэй. Антон Тимур бу манна һырыттын. Хайдаҕый дьэ тугун сөбүлээтин? Үчүгэй. Бэйэн ылыргын сөбүлүүгүн? Аха. Мэлдьи кыра дэхтэн ылыр буллаҕын дии. Кыра эрдэхпинэ арааны ырыалары үөрэтээччи уонна ылааччыбын. Күрэхтэргэ эн кыттаҕын. Аха. Ханнык күрэхтэргэ кыттыбыккын өйдүүгүнүй? Аамай. Маннык туох диэн бар ду ырыһыкка бар буолааччы дии били ким эрэ маннык кумир иин курдук хаама сөбүлүүр холобура хахалартан ырыһытын кимий? Махох. Аннык хоох. Аты ким ырыатын аннык толороҕунуй? Араанай. Аха, ханнык да буоллун биле этэргэ ыллыаххын баҕараан, олата ырыаны барытын ыллыыр буллаан диэбит да. Оҕолорун кылааһын оҕолоро эмиэ ыллыыллар. Наһаа буотах. Наһаа буотах дии. Аха. Оттон Тимур төрдүс класс буоллун да? Аха, үһүсү бүтэрдим. Үсүһү бүтэрдин. Оскуолаҕа хайдаҕый? Төһө сүтүк үөрэтэллэрий? Үчүгэйдик үөрэтэллэр, үчүгэйдик үөрэнним. Уонна элбэх өйү ыламмын Алгыы төрдүс класска үктэннин дии. Маладьыас, Тимур. Уоннаттан ити хайыҥын олус туһалаахтык атаарар эбиккин дии. Лааҕырга сылдьаҥҥын дии, бэйэҕин хайыннараҕын, онтон атын оҕолор эйигин көрөннөр холобур оҥостор буоллахтара дии. Онтон Анна Григорьевна, упсунан бу Хомустаахха ити норуот айымньытын дьиэтэ үлэҕэ толох күүстүү оргуйар диэн тиэххэ наада буолар, бэйэҕэ туспа сайтааххы дии. Уонна өссө биир улахан сулуһаҕала сылдьыбыккыт. Аха. Атын биһиги Алгыс норуот айымньытын киинэр кылгастык билиһиннэрдэхпинэ, мин коллективпар 10 аҕыс үлэһиттээхпин. Оннотон аныгы үйэ сайдыытынан, хардыытынан, культура киинэ буоларбыт быһыытынан сөп түбэһиннэрэммит онно үлэбит, үлэбит тон үлэбитин ыыта олоробут. Уонна ото биһи быйыл саас, аха, Россия звездата кэлэн биһиэхэҕэ кэнсиэрдээн турар. Ол курдук «Отпетые мошенники» экс солиһа Гарик Богомазов. Онтон ол курдук биһиги хас биирдии тэрээһиннэрбитин көрөөччүгэ үчүгэй уонна оттон туһалаах буоларын курдук ыыта сатыыбыт. Уонна оттон Нам улууһун Бастыы Хомустаах нэһилиэгэ улууспутугар оттон биир эмиэ улахан үлэни-хамнаһы өрө туппут нэһилиэк буолар. Онон оттон культурнай сырдатар үлэ тэтимнээхтик барарыгар кыһаллабыт. Итинне булана өссө хахайрыгар сыспа полпа баскытын ник буолуо да холбура бу кыра нэһилиэккэ наһаа кыра буолбатах була нэһилиэккэ дэриэбинэ уопсанан быһаччыттакка ник хулус кэлэн холбураллыыра дии ол ата хиги бу дьиэҕитигэр этэргэ аныгы олоххо эппиэттиир уот күөс бастыҥ тыас уус бар хаачыллан олоробут. Ата биһиги кулууппут Алгыс норуот айымньытын киинэ икки этээстээх таас кулууп буолар, благоустроеннай. Онтон көрөөччү уонна үлэһит үлэлииригэр, көрөөччү сынньанарыгар барыта табыгастаах условия тэриллэн турар уонна быйыл күһүн биһиэхэ кинозал аһаллара күтүллэн турар, оборудованиета барыта кэлэн турар. Онон онтон күһүҥҥэттэн хаҥа үлэ сезонуттан биһиги көрөөччүлэрбит, нэһилиэкпит олохтоохторо, Нам улууһун ыалдьыттара биһиэхэҕэ кулууппутугар кэнсиэр эрэ буолбакка, аны киинэ көргөлүөхтэрэ диэн эрэннэрэбит. Наһаа үчүгэй хайдара улуус киинин курдук үлэлии турар китин. Хомустаах нэһилиэнньэтэ хаһый? Нэһилиэнньэбит 1700 киһи олорорунан. Бары көхтөөхтөр. Бары көхтөөх. Аха. Аты биһи нэһилиэкпит уонна хаамай биллэр биллэринэн биһиги ХА төрдүнчэ сыл Александр Окоемов аатынан Мичээр үҥкүү народный ансамбла үлэлии турар. Ол курдук оттон биһиги улууска даҕаны, республика даҕаны даҕаны үҥкүүһүт нэһилиэк буоларбыт быһыытынан биллэбит. Уонна оттон элбэх тэрээһиннэрбитин саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа нөҥүө бу видеоҕа уһултараммыт, элбэх тэрээһиннэрбит биһиги бу республикабыт биир сүрүн каналынан көстүбүттэрэ, кэнсиэрдэрбит. Үчүгэй. Анта Тимур, эн өссө бии тугунан эмэ атынныгынан дьарыктанаҕын? Холобур, бу ырыаттан ураты. Үҥкүүнэн. Тыый, аха, уонна үөрэнэҕин күүскэ. Бириэмэ тиийэр итин күлүргэр, ыллыргар. Аха, улаатаха туох булхумаараный? Улус. Аха, ырыа тигин да. Биле маннык культура эйгэтигэр дии курдук диэн көрөҕүн да бэйэҕин эбэтэр атын сөп махтал бүгүҥҥү ыалдьыттар бараһыаха бу үтүө сарда кэлэҥҥит онтон клипкытын биһиги көрдөрүөхпүт билигин буолбатах бириби бүтүүтэ хэттэ кэннэ аҕыс диэки биһиги хайанааны көрүөхпүт Тимур түгэнэн туһанан үөрэнээччилэргэр оҕолоргор лааҕырга сылдьар оҕолоргор эҕэрдэтэ тиэр Дьоҥҥор приветтэ. Ийэбэр, эһээбэр приветтэбин. Наһаа үчүгэй махтал, эйэхэтиилээх күнү баҕарабын. Онуттан эн ыллыы, айа тута сылдьаргар. Күнү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Сонун салгыыбын. Тыатааҕы бөһүөлэктэргэ чугаһыыр элбээтэ. Ол курдук аҕыйах хонуктааҕыта Хаҥалас улууһун Хачыкаат сэлиэнньиттэн 15 километр тэйиччи сиргэ адьырҕа кыыл 4 саастаах дьахтарга саба түстэ. Дьолго эмсэҕэлээччи тыыннаах хаалла, быраастар туругун орто диэн сыаналыыллар. Маны тэҥэ Амма улууһун нэһилиэктэригэр эһэ кутталы үөскэппит алта түбэлтэтэ бэлэтиннэ. Томпо улууһугар биэни уонна кулунчугу тарта экология министиэристибэтин бүтэһик көрдөрүүтүнэн республика үрдүнэн барыта 197 кыылы бултаһылга быһаарыны ылыллыбыт. Мантан 66 тыатааҕыны уодьуганнаатылар. Биһиэхэ бу эһэҕибит ахсаана былырыҥҥы анкетно-опросной учет түмүгүнэн буоллаҕына почти хүрбэ тыһыынчаҕа чугаһаан сылдьар. Основной оттон биһиэхэ эһэбит элбэх туоҕа буоллаҕына бу туох южный соҕурууҥҥу улуустарга элбэх, ол курдук Алдан, Уус Майа, Нерюнгри, Ленскэй курдук районнарга. Ыраас Арктика диэн федеральный проектинэн республика республикаҕа үлэ салҕанар. Ил Дархан бэҕэһээ Тиксии бөһүлүөгэр проект активтарын кытта көрүстэ. Дьиҥэ, дойду таһымнаах проект кытынча хүрбэ биир сыллаахха мантан саҕаламмыта. Оччолорго волонтердар, олохтоохтор уонна оборона министиэристибэтин көмөтүнэн 300-тэн тахса тонна тимир бөх сах хомуллубута. Онтон ааспыт сылларга Саха сиринтэн 5 тыһыынча тоннаны ыраастаатылар. Бу чахчы үчүгэй көрдөрүү, онон бырайыак салгыы даҕаны үлэлиэҕэ диэн Айсен Николаев көрсүһүү кэмигэр эттэ. Сыл бүтүөр диэри Саха сирин 14 нэһилиэнньэлээх пуунугар суотабай сибээс станцияларын туруоруохтара. Станциялар түргэн 4G стандартка эппиэттиир интернетинэн хааччыйар буолуохтара. Ситими Ростелеком компания цифровой экономика национальнай проектитинэн тардар. Түргэн интернеттаах сибээс Бүлүү улууһун Күндээдэтигэр, Чурапчы улууһун Сылаҥ нэһилиэгин Оҕуһур түөлбэтигэр, Сунтаар улууһун Аахаратыгар, Тэҥкэҕэ, Толооҥҥо уонна Туойдаахха, Кэбээйи улууһун Арыылааҕар, Мэҥэ Хаҥалас Быраматыгар, Уус Майаҕа, Белькачига, Бүлүүгэ Кировка, Абый улууһугар Абыйга, Томпо улууһугар Ударника уонна Алдан Кутанатыгар. Өмөкөөҥҥө буолубут Олоҥхо ыһыаҕын түмүктэрин таһаарар дьоро көрсүһүү буолла. Тэрийээччилэри уонна кыттааччылары хамыыһыйа бэрэссэдээтэлэ, бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Месиков эҕэрдэлээтэ, бырааһынньык үрдүк таһымҥа ааспытынан махтанна. Республика быйылгы биир сүдү бырааһынньыгар 5 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыбыт. Тэрийээччилэр бэлиэтээбиттэринэн, Бу дьоһун тэрээһин Өймөкөөн улууһа социальнай-культурнай сайдыытыгар улахан оруоллаах, ол курдук олохтоох нэһилиэнньэ талаанын, дьоҕурун киэҥ эйгэҕэ көрдөрөргөр кыах бэрилиннэ. Улуус суолтата ыытар үлэтин таһыма улаатарыгар төһүү буолла. Олоҥхо ыһыаҕар 200-тэн тахса олоҥхоһут, 68 оһуохайдьыт, 76 хомусчут, 30 уус кытынна. Ону сэргэ аҕыс национальнай спорт көрүҥэр илин-кэлин түһүстүлэр, үс дистанцияҕа ат сүрдүүтэ буолла. Бу Россия үрдүнэн хаамай улахан национальнай көрүҥнээх тэрээһин буолар. Бу тэрээһиммит биһиги киэн туттабыт биһиги саха норуотун төрүт культурата, төрүт омуктар төрүт культуралара бу түһүлгэҕэ барыта мустан үс күн, ону үс түүн устата дьоҥҥо эргэҕэ дьон эргэ көрүүтүр истиирдии таҕыста. Урукку кэккэ сыллары кытта тэҥнээн ыытыллыбыт олоххо ыһыахтыһан кытта тэҥнээн көрдөххө, күрэхтэргэ кыттааччы дьон мунна ыччат ахсаана биллэ эбиллэн иһэр. Ол эбэтэр бу тугу этэрий, бу биһиги төрүт үгэспитин, культурабытын, олоҥхобутун, тойукпутун, алгыспытын бары биһи илдьэ сылдьабыт уонна кэнэҕэски ыччакка тириэрдэбит. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит бу түөһэ сарда үбү харчыны сааһыланыахха бары бииргэ биһиэхэ маны хайдах гынары сиһилии кэпсиэхпит биһиэхэ манна көмөлөһө кэллэ ыалдьыттыыр бу түөһэ сарда Аргыс кредит бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ Ольга Прокопьева түөһэ сарданан Ольга Петровна хайдах харчыбытын дьэ сааһыланабыт? Оттон сайыҥҥы үтүө күннэрбит, ыһыахтарбыт иһин барыта бүттүлэр. Дьэ билигин ким эрэ выпускаһа дьара буолуо, ону бу күннэри кини хайаан да туһалаахтык атаарыахтаах. Ол онно туһалаахтык атаарар биһи киниэхэ алта күнү биэрэбит. Бу алта күн иһигэр кини үбүн харчытын хайдах сааһыланарыгар билин ньыма кэпсиэмэп. Маҥнайгы күнүгэр кини телефонугар дуу, эбэтэр телефонугар маннык харчыны суоттуур приложение скачивайдыыр, эбэтэр блокнотка кини нэдиэлэтээҕи расходун суоттанар. Бу манна суруммутун кэннэ суоттанарыгар кини барытын сурунар. Хас биирдии расходун барытын суруйар. Бу суруйбутун кэнниттэн кини бу бу расходум туһата суоҕа эбит, бу наата суоҕа эбит диэн көрөн, кини араҥалаан көрөн, бу манна уже хаччытын бараабат буолар. Бу манна бу көстөр, бу алтыс күммүтүгэр уже кэллибит. Ол онно бастакы күн көстөр. Аха, бастакы күммүтүгэр кэллибит. Онтон уонна иккис күммүтүгэр биһиги 5 сыл иһигэр хас хамнаһы өлөрбүппүтүн суоттуохтаахпыт. Онно бу 5 күн иһигэр, бу 5 сыл иһигэр хас хамнастааҕа эбиппит диэн суоттаан бараммыт, бу хаччыбытын ханна бараабыппытын толкуйдааммыт, баһаарыахтаахпыт. Туһалаах кымыппыт, туһата суох кымыппыт, туһалаах буолуохтаах буоллаҕа дии. Хэп. Онтон булаана маҕаһыыҥҥа барыахпытын иһигэр биһи хайаан даҕаны испииһэктээх сылдьыахтаахпыт. Продукта буоллун, таҥас буоллун, дьиэҕэ-уокка наадалаах һээкэй буоллун, онно барытыгар биир испииһэктээх сылдьыахтаахпыт. Уонна биир ый бэйэбитигэр челлендж курдук маҕаһыынтан аһылык эрэ атыылаһабыт. Таҥас игин ылбаппыт, туох наата суох ылбаппыт. Ону бу аһылыкка эрэ биһи төһө хаччыны барыыр эбиппит диэн көрүөхтээхпит. Онтон үһүс күммүтүгэр булааны биһиги капиталбытын суоттаан көрүөхтээхпит. Бу капиталбытыгар биһиэхэ туох киирэрий? Бу манна киирэр биһиги уопсай биһиэхэ баайбыт дуолбут, оҕото дьиэбит, массыынабыт, гаражпыт, сирбит, уоппут гыната ол онно киирэр биһиги хаччыларбыт, ол дохуоппут уонна эбии мунньунар хаччыбыт. Бу барыта биһиги капиталбыт буолар. Ол кэнниттэн булаана токуйдуохтаахпыт. Өскөтүн мин өлтө хаалар түгэммэр мин бу хаччыбын хаттан ылабын диэн. Онно булаана хаччым хаччым доходум түһэр кэмигэр мен хайдах буолуохтаахпын диэн мен токуйдуохтаахпын. Онтон төдүс күмүтүгэр буолааны биһиги доҕотторбутун кытары, бииргэ үлэлиир дьоммутун кытары, чугас дьоммутун кытары кинилэр хаччыны хайдах көрөллөрүй, кинилэр бу хаччыга хайдах сыһыаннаахтарын эмиэ билиэхтээхпит, италыахтаахпыт. Өскөтүн хаһан даҕаны мен хаччыны хаччы туһунан тугу токуйдаабат буоллахпын эһэм. Бу доҕотторум, табаарыстарым кинилэр инвестиция оҥороллор дуу, оҥорботтор дуу, бу маны хайдах ханалларын кинилэртэн сүбэ курдук ыламмыт сурунан кэбиһиэхтээхпит. Хэп. Онтон булааны бэһис күммүтүгэр биһиги өскөтүн бу сотору кэминэн үс ыйынан эбэтэр түөрт ыйынан, биэс ыйынан отпускаҕа барар буоллахпытына, мен бу отпускаҕа хас хаччыны барыыр эбиппин диэн хуоттанан таарыхтаахпын. Ону бу хаччыбын уже бүгүҥҥэттэн саҕалаан мунньан киирэн барабын. Оччону мин бу уоппускам хаччытын холобура биэс ыйынан баар оҥорор курдук дьулуһуохтаахпын. Онтон туран алтыс күммүтүгэр биһиги бары иһин биир улаатабыт, бары иһин биир кырдьабыт, бары пенсияҕа барабыт. Бу кэмҥэ мин хайдах хантан да хотуна олоруохтаахпын эмиэ толкуйдуохтаахпын. Уонна холобура бу бүгүҥҥэттэн саҕалаан 5000 холкуобайы пенсияҕа диэри таххахпар диэри аҕыс аҥаар бырыһыаҥҥа 8,5% годовой ставкалаах уурдардахпына хас хаччыны мунньан таһаарыахпына диэн суоттаан таһаарыахтаахпын. Бу 8,5%-ҥа хайдах оттуубуну диир буоллахха, 5000-ны биһиги холобура пенсиябытыгар диэри хүрбэ сыл баар буоллаҕына, Бу 5 тыһыынчаны хүрбэ сыл иһигэр хүрбэ сыл иһигэр хас сумманы мунньан таһаарарбытын көрүөхтээхпит. Бу мантыкайбытын аҕыс аҥаар бырыһыаҥҥа төгүллүүбүт. Ону түҥэтэбит 365 күҥҥэ, тоҕо диэххэ сылга 365 күн бар. Оны ону 5 сыл 5 сылга хас күн баарыгар төгүллээн кэһиэбит. Оччону биһи суммабыт таххан кэлиэхтээх. Ити кирдик алта күммүт наһаа үчүгэйдик бэйэбитигэр туһалаахтык барыахтаах уонна туһаҕатыгар тускутугар туһаныахтара диэммин эрэнэбин. Олус үчүгэй. Онто ити чахчы инник били бартын хурунан иһин дииллэр. Ди онута билигин ти холобура бу манна бараатын манна бараатын бартын хурунубут турунубут. Онно ти 5 сыллааҕы туохпутун билигин холобур туохтар балар госуслуга көмөтүнэн онно эмиэ көрүөххэ Аны эмиэ көрүөххэ. Били пенсия диэн разделга барыты быһылаах. Оттон судургутук киһи били Excel таблицаны ду калькуляторы үчүгдүк туһанар буоллаҕына бу маны ми хуоттаан көрүөххэ эбэтэр биһиэхэ офистарга кэллэхтэринэ биһиэхэ кинилэргэ хуоттаан көрдөрөн биэриэхпитин сөп. Сүрбэ сылынан хас хаччыны мунньар эбитий диэн. Биэс биэс тыһыынчаны ый аайы уурдаҕына. Дьиэ уурунуу буолан сөп. Антон буллаҕына бу Аргыс кредит компания туох өссө эбии онун баарый? От ыйын үс күнүгэр үөрүүлээх быһыылаах биһиги Чурапчы нэһилиэнньэтигэр Чурапчы улууһугар офиспытын арыйдыбыт. Бу булаана 11 офиспыт буолар. Бу манна булаан биһиги Галина Владимировна Березина диэн үлэһиппит. Чурапчы нэһилиэгин олохтоохторун барыларын үөрэ-көтө көрсүөҕэ. Бу биһиги офиспыт Үс Кут диэн дьиэҕэ баар. Бу Үс Кут диэн Чурапчы нэһилиэнньэтигэр хаамай хабар тутугар турар. Онно иккистээһигэр баарбыт. Хэп уонна улаана ото инэтте күнүгэр оттон ыһыахха анаммыт розыгрыш буолан ааста. Бу манна 105 тыһыынчаны Дьокуускай куорат олохтооҕо сүгэн ылан эбии уурунуутугар эбэн эбэн биэрдэҕэ дии. Уонна атын биристэри оттон паасиктарбыт кыттыбыт кыттыбыт паасиктары бары сүүйэннэр үөрүү-көтүү бөҕө буола сылдьаллар. Наһаа үчүгэй. Сөп. Онтон эн маннык көрөргүнэ, бэлиэтии көрөргүнэ уопсанан хаха дьоно дии. Төһө хаччына өккө тутталларый? Аҕам аастаах дьоно анаачы тутталлар. Хэп кинилэр былаана ыйын ахсын пенсиялэриттэн мин бу сиэммэр, оҕобор диэн наһаа үчүгэйдик ый аайы кэлэннэр, ый биир күнүгэр кэлэннэр үчүгэйдик уурунан иһэллэр. Ону таһынан оттон бу эдэр көлүөнэ эмиэ орто аастаах көлүөнэ эмиэ наһаа үчүгэйдик хуоттанар ааҕынар буолан эрэр. Кинилэр эмиэ сыаллара-соруктара баһаам. Ол курдук ото хас биирдии киһи дьиэлээх-уоттаах буолуон баҕарар. Бу манна кини дьиэтигэр-уотугар анаан иһин биир ото хаччыбын мустахпына эрэ баар буолар диэн өйдүүллэр. Ону таһынан онтон кредити кытары эмиэ үчүгэйдик доҕордоһор дьоннор бааллар. Кинилэр эмиэ суоттанан ааҕынан бу кэмҥэ манна хаччылаах буоллахпына манкайбын сабыам диэннэр түргэн-түргэнник туһалаах буоллун диэн оннук эмиэ иэс хаччын эмиэ ылаллар. Ото эдэр ыччат хайдары мөлтөх уосна. Эдэр ыччат кинилэр буоллаҕына атыннык токуйдууллар сөп. Бу билиҥҥи эдэр оҕолор бу 2 тыһыынча сыллаах иин оҕолор атыннык токуйдууллар, кинилэр бу түргэн хаччыны баараллар. Оннотон түргэн хаччы киһи иһин бир хуоттаатаҕына киһи Билигин онно манна диибит. Билигин онно манна билигин онно манна баар буолар оттон ханна баар буоларын билбэппин ол гынан баран киһи сыратыттан таххар ол иһин хас биирдии киһи сыаллаах суруктаах буолан тукатын мунньан истэҕинэ киниэхэ туката баар буолар. Ольга Петровна бу чэстэр кэлэн ылыстаабыккар кэпсээбиккэр сүбэн ньыман иһин махтанабыт. Онутун биһиги көрөөччүлэрбит туһаммыттара буолуо диэн эрэнэбит. Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыт быйылгы Олоҥхо ыһыаҕын чэрчитинэн Өймөкөөн улууһун бастыҥ үөрэнээччитигэр Василий Местников аатынан бириэмийэни туттарыы буолла. Василий Александрович Местников Олоҥхо ыһыаҕа Өймөкөөҥҥө ыытылларын бастакыннан туруорсубут киһи буолар. Улуус сайдыытыгар улахан өҥөлөөх норуот депутата Өймөкөөн улууһугар үһүс төгүлүн талыллан баһылыктыы сылдьыбыт. Василий Александрович Өймөкөөн улууһугар эрэ буолбакка, Саха сирин социальнай-экономическай сайдыытыгар тус кылаатын уурбут киһи буолар. Кини атынан стипендияны бу Заболоцкай атынан үчүгэй орто оскуолатын быйыл бүтэрбит Аммосова Туйаара ылла. Туйаара кыра эрдэҕиттэн барытыгар көхтөөх, үҥкүүлүүр, ыллыыр, эргиччи талааннаах оҕо буолар. Оттон бу кыра эрдэҕиттэн олох бэйэтэ биллэр этэ холобур үөрэнээччи, бэрээдэхтээх, көрсүсүмэ бэрээдэхтээх, наһаа истигэн, үлэһит кыра эрдэҕиттэн. Онон киһи үлэлээн барытын хитиэр буоллаҕа дии. Аха, дьарыктанан үлэлээн. Наһаа үөрдүм, долгуйдум. Бүгүн билигин иһиттим хасыарда кэлэн иһэн. Уонна олох баҕарабын, өссө даҕаны Эбилиир үйэҕэ туттарсан киирэн, үлэлээн-хамнаан, бу төрөөбүт дойдубутугар, үчүгэйбитигэр, Мөкөөн улууһугар, республикабытыгар туһалаах киһи буоллун диэн. Онтон уже маннык сыл наар маннык үлэлии активистыһыртахпына дьэ бу маннык тухтарга сити ман элбэх ситиһилиниэхпин наада биттин ханаатым. Сайыҥҥытын күнүгэр өстөбүт туһалаахтык атаарын, онтон хас биирдии дьиэҕэ баара була хоох табыллаҕына эһиги билэҕит кубик Рубик диэн диэ манна хастаҕына дьэрэкээн өҥнөөх, ону барытын биир гына таһаарыаххытын наада буолар. Биир бэйэм ону олох хаһан даҕаны таһаарбаппын. Кинилэри бу барытын түргэн соҕустук таҥар дьону көрдөхпүнэ хайдах убаастыы саныыбын. Итиннэ тоҕо тоойдоххуна өй-мэйии үлэтэ онно наһаа наада. Бу биһиги кубикпытыгар Онуттан эһиги бу ырыынакка, маҕаһыыннарга көрдөххүтүнэ ылын, оҕолорго уонна биэрин, туттарын оонньоотуннар, аралдьыйдыннар уонна төбөлөрүн үлэлэттиннэр диэн этиэххэ наада буолар. Бу кубик Рубикпытын ким айбытый уонна киһиэхэ туох туһалааҕый эбэтэр буортулааҕый биһиги биир идэлээхтэрбит сиһилии кэпсииллэр. Бу аан дойду үрдүнэн аатырбыт оонньуур үгүс киһи төбөтүн сынньыбыт буолуохтаах. Оонньуу сыала-соруга кубик бары эркинигэр тэҥ өҥнөрү хомуйуу буолар. Оттон Арылхан Алексеев оонньууру эргитэн урбатаан, сылбырҕатык тутан-хабан 9 сөкүндэни кыайбатынан таһаарар. Бу оонньууру Эрнө Рубик диэн венгр скульптора, архитектора айан таһаарбыт. Головоломка биэһэн түөрт алта араас өҥнөөх квадраттардаах куб буолар. Уон сааспар телевин тоһоппутум, ону Лана быраас кубик Рубиканы сүбэлээбитэ. Онтон ыла мин онтон интэриэһиргэммин дьарыктанабын. Рубик кубигынан үлүһүйэр киһини спидкубер диэн ааттыыллар. Аан дойду бары муннугар Рубик кубигын таһаарыыга араас күрэхтэр ыытыллаллар. Ол курдук Саха сиригэр маннык хабааннаах күрэхтэр тэриллибиттэрэ хас эмэ сыл буолла. Сылайа күрэхтэһии таһатыбыт. Дьоннор кыттыннара курдук спидкубин угааттын курдук биһи республикабытыгар. Отон хатанар курдук оҕолор баҕараллар, хомуйаллар, атылаһаллар диэхэ. Хас биирдии мал-сал көрүүнү-харайыыны эрэйэрин курдук, Артем кырачаан доҕорун кэмиттэн кэмигэр ыраастыы сылдьар үтүө үгэстээх. Үчүгэй баайтык ыраастаан баран барытын маны смазка кутаҕын. Смазка. Ол смазканы куттаххына кини түргэнник эргийэр буолар. Биллэн турар, Рубик кубига тарбаҕа эрчийэн, киһи мэйиитигэр олус туһалаах. Рубик кубигын аан дойду үрдүнэн илиитигэр ылбатах киһи олох ахсааннааҕа буолуоттан тута маннык ылаат таһаарар уустуктардаах, онон спидкубердар ыйыйдаан, бэл диэтэр сылы сыллаан дьарыктанан, быраабыланы туһанан таһаарар буолаллар. Бүтэрэ оҕустум да? Онно бастаан крест хомуйуохха наада. Крест. Хобар мин бу өттүтүн таллым. Мантыкабын уһун хаус диэн өлөһөн бу өттүтүн таллым. Уоннык буолла. Кубикпыт төттөрү форматыгар кэллэ. Хас формула баар еччоҕуна? В общем, атын атын кубиктарга атын метод бар буо Сүүстэн тахса курдук бар формула. Кубигы өҥнөрүн барар кинилэргэ хомуйарга уҥа хаҥас, үөһэ аллара эргитэн балай эмэ илиигэ мускуйа түһэрин ирдэнэр. Бу хамсаныылар сүһүөххэ уонна киһи саҥатыгар туһалаахтар. Ону тэҥэ оҕо биир сиргэ таба олорор дьоҕурун уонна сыалын ситиһэргэ дьулуһумтуо буоларын сайыннарар. Кубик Рубигынан оҕобут биһиэнэ үөрэнэр ырытарга, толкуйдуурга, онтон нөҥүө өйгө тутара сайдар. Араас ньыманан хомуллар, киһи мэйиитин үлэтигэр элбэх туһаны аҕалар кырачаан кубигы кыратыттан улахан киһитигэр тиийэ ким баҕарар хомуйар кыахтаах. Биэһинчэ сыл анараа өттүгэр оҥоһуллубут Рубик кубига дьоҕус кыра кээмэйдээх бэйэтэ сүүнэ улахан суолталаах. Сардаана Худагизова, Андрей Асекритов, Харысхан Бурнашов, Саҥа күн, Дьокуускай. Наһаа маладьыастар диэн этиэххэ наада буолар. Онон инник тугу эһиги атылаһын күндү доҕоттор, өйгүтүн санаатын сайыннарын, онтон интернети көрүмэн хайдах таҥабыт диэҥҥит бэйэҕит барытын толкуйдаатаххытына этэргылы. Мин хаһан эрэ биир тугу хайаабытым, онно буллаҕына үөрбүтүм гэннэ. Оттон киһи хайын хөп, хомуйуон сөп эрээри буллаҕына онно күүскэ өй үлэлиэн наада, онно эмиэ биир ураты кистэлэҥнээх дьон бэл диэтэр аҕыйах күндэ иһигэр таҥалларын эһити көрөн сөхпүт буолуохтааххыт. Онтон Дьол диэн эн уонна мин диэн биһиги саҥа клибы бу үтүө сарда сүрэх тиибит биһиги клип Ото ыалдьытарбыт манна бартын кэпсээн барбыттара. Онтон клибы бу үтүө сарда саҥа күҥҥэ саҥа клибы эһиэхэ анаан бэлэхтиибит. Телевизоргытын улаатыннарыҥ уонна көрүҥ. Астык клип буолбут, эҕэрдэлиибит. Бу клипкэ кыттыбыт онто лааҕыр оҕолорун ти нам бастакы хомустааҕар уһуллубут Амелина Борисова лааҕырыгар сылдьыбыт оҕолор үрдээ үчүгэй клибы оҥорон таһаарбыттар. Онон биһиги бу сүрэхтэммиккитинэн, сүрэхтэниигитинэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Онто куйаас күҥҥэ сайын күн доҕоттор киһи биллэн турар утутар, уну уопсайынан диетологтар, экспертэр этэллэринэн киһи күҥҥэ аччаабыта 2 литрэ ууну хайаан да иһиэхтээх диэн. Маныхаттан билигин араас утахтар барыта бааллар, тымныыны үксүн дьон талаһаатыыр, куһаҕан дьааттаах, дьааттаах буолуо да гаастаах утаҕы киһи иһэр, ол это биллэн турар утаххын ханнарбаккын. Маныаха дьэ Хахабыт сиригэр үүнэр туһалаах байылҕаттан кэлэр чэйдэри оҥороллор, хатараллар. Онтон бу маннык чэйдэр киһи доруобуйатыгар туһалаахтар. Ону билигин халга эһиэхэ көрдөрөбүт, тускутугар туһанан күндү көрөөччүлэрбит. Мин бу фруктовай отонноох, фрукталаах, оттоох чэй туһунан сырдатыахпын баҕарабын. Билигин дьэ кыһыммыт тиийэн кэлиэ дии. Тымныы күннэрбит тиийэн кэлиэхтэрэ. Ону биһиги бу туманнаах тымныы күммүтүгэр чаанньыкпытыгар бу дьэрэкээн оттоннору, туһалаах оттору кутаммыт, амтаннаах чэй оҥостон иһиэхтээхпит. Быйыл дөлүһүөн хайдах үүммүтүй? Быйыл дьөлүһүөн үчүгэй. Үчүгэй. Үчүгэй диэх. Баҕарабын ичи дьэдьэн хэбэкки тегин элбэҕэ. Өссө теллер дирина отоннааҕар сэбирдэҕэр элбэх буолар туһата дииллэр. Туһата оннук оннук бөҕө буоллаҕа дии биллэн туран туһата элбэҕэ бэрт буоллаҕа дии. Кыра оҕолорго кини барсын хөп толору. Кыра оҕолорго барсар биһи биһи бэйэбит көрөммүт төһө манна убаҕас гына оҕорорбутун уже бэйэбит көрөбүт. Элбэхтэ фрукта кутан биэриэххэ иһин. Оҕолор фруктаны сөбүлүүллэр. Маннык тутумунан тутарбын сөбүлүүбүн бу. Биир тутум кучу чэйи кутуом, кыһыл хаптаҕас эбиэхпит бу манна. Витамин С тем буолар. Барда облепихан эмиэ ыс. Облепихан эмиэ ыс. Кырата гвоздика кутуохпут. Гвоздика свойствотын кэпсиэхэр Ирина. Гвоздика свойствота диэн бу противомикробнай местное диэхпин баҕарабын сөп. Бу именно күөмэ ярыйдаҕына, аха, бу биһи айахпыт иһэ, бу биһи куолайбыт иһигэр бактериялары хайыр. Паразит глиста утарами хайыр. Паразит. Отон оттор оннук диэн бар аха. Оттор эмиэ оннук свойстволаахтар. Паразит глиста. Ани паразит глиста дииллэр ди. Ичи туох үөс үлэлиэн наада. Онно. Онно. Үөс үлэлиэн наада. Чоҕуна бу биһи паразит глистные инвазии не страшны. Үөскэ бу маннык чайдар эмиэ туһалаахтар бу. Үөскэ туһалаахтар аха. Лимон кутабыт? Лимон кутабыт. Бу фруктабын корицалыыбын. Яблокотын корицалыыбын ардыгар, эбэтэр буоллаҕына бу апельсины эмиэ корицалыыбын. Ол тугу биэрэрий? Корица диэн буоллаҕына кини амтаны биэрэр уонна корица бэйэтэ эмиэ антибактериальнай игин свойстволардаах буолар. Ааспыктаҕа биэрэлэрбитин кэсэпиппит манна хаттаҕына кини витамины өссө элбээн биэрэр. Оннук, оннук дии. Онно бу току-току ньэм-ньэм. Манна баҕарар буоллаххына кыратык хара да чэй кутуоххутун син. Моонньоҕон сэбирдэҕэ. Бу моонньоҕон сэбирдэҕэ баар манна. Дөлүһүөн. Дөлүһүөн сэбирдэҕэ баар сеп. Кыһыҥҥы күннэргэ маннык сайыны хаатар чай наша буолуо дии. Кэрэ уукутабыт да. Анаан маннык чаанньык ылыныахха наада эбитчи. Бачча кыраһыабай көрөргө. Дьэ. Чэй да чэй буолла баһылаах. Маны билин хаппахтыыбыт, сабабыт. Манна тура түһүөхтээх кырдык. Бу эмтээх оттон оҥоһуллубут чэй кимиэхэ сэрэхтээҕий? Ким иһэр тугун хоччотоһуой доруобуйаҕа? Бу маны буоллаҕына биһи ис ис үөспүт ыалдьа сылдьар кэмигэр диэн буолар буолар буллаадьы хронические заболевания во время обострения например буоллаҕына гастрит гастрит панкреатит панкреатит диэн буолар буллаҕа ол времяҕа иһиллиэ суохтаах Кучу чайа апельсин уонна абельпихан кэлэр. Бу маннык элбэх амтан дии. Эн элбэх тылын элбэх амтаны билэр. Бу биһиги тылбытыгар арастан милны арастан тылынан Бу биһиги тылбытыгар пятый рецепт рецептор диэн бар сеп. Бу миннигэһи тустааҕы эрэ буолбакка умами вкус эмиэ ыланылабыт. Бэйэҥ айылҕаҥ үүнээйитэ отомоһа өссө туһалаах диэн истибитим. Эн мүһэбилэһэрим Ону сөбүлэһэн. Бүгүн биһиги анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарыгар өйөбүл туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Аҕа дойду буойуннарын дьиэ кэргэттэрин кэмитиэтин Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Светлана Диодорова Лаврентьева. Светлана Владимировна үтүө сардан. Үтүө сардан. Ил Дархан гранын ылбыккыт дии. Бу биһи комитеппит биир улахан ситиһиитэ буолар. Анал дьайыыга кытта сылдьар эр хоһууттарбыт, буойуттарбыт кэргэттэрэ оҕолонон выпискаланар буоллахтарына роддомтан эбэтэр кини оҕото первый класска аан бастаан оскуолаҕа киирэр буоллаҕына, ол онно биһиги бэлэхтэри биэрэбит. Бу дьиэ кэргэни өйөөһүн биир үтүтэ буолар. Төһө даҕаны кинилэр аҕалара анал дьайыыга ыһыртар, биһиги бу дьиэ кэргэттэр буолахпыт, ийэлэрбит, бэйэбит, эбээлэрбит. Онон бу ыалга һырдык үүрээн киирбитин биһиги кинилэр үөрүүлэригэр үөрүү бэбит. Онутун бу өйөбүл мэлдьи барар, онутун хаҥана миэһиги Бу өйөбүлү тоһоҕолоон этэбин 13 Арктика улуустарыгар анаммыта. Хоту дойдуга олорор биһиги бу дьиэ кэргэттэрбитин өйөөһүн диэн. Кинилэргэ оттон бу ылбычча үчүгэй выписка таҥаһа суох буоллаҕа дии. Үчүгэй набор суох, ыраах тиийэрэ ыарахан сыаната. Ол иһин биһиги барытын эрдэттэн закуптаан, бэлэмнээн бу хоту дойду 13 улуус олохтоохторугар дьиэ кэргэттэригэр ыытабыт. Оттон бу манна сведениены иһитиннэриини биһиэхэ олохтоох дьаһалта бэйэтэ биэрэ турар. Оттон эһиэхэ хайатахтарына, эһиги онно Биһи биэрэбит, ыытабыт. Көмөлөһөҕүт. Аха, ол үчүгэй. Сөп. Онуттан түмүккэ Оттон бу анал дьайыы буола турарынан сибээстээн мин күндү биир дойдулаахтарбытыгар этиэхпин баҕарабын бука диэн биһиги уоскуйаммыт, холкутуйаммыт олоруоҕун оҕолорбутун мантан аймааммыт биһи туох да үчүгэйи оҥорорбут суох буоллаа дии. Онон уонаттан биллэн турар бу госпитальга сылдьар халлааттарбытыгар көмө буолуоҕун диэн ыҥырабын. Бука бары биир киһи курдук кинилэргэ сырдык санааны ыытыаҕын, үтүө баҕа санаабытын ыытыаҕын. Уоннаттан этэбин биһи госпитальга иһин биир аспытын ыыта турабыт. Эт, ас, балык өттүнэн көмөлөһүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, тунук толкуйдуур буоллаххытына, биһиэхэ быһа сибээскэ тахсан кэлин. Уонна оттон бэйэҕит көмөҕүтүн уолаттарга ыытыаххытын сөп. Махтал бу тиэсэрдэ кэлэн ыалдьытаабыккар, кэпсээбиккэр уонна көмөлөһөргүтүгэр бары бииргэ буолуоххайыҥ, сомоҕолоһуоххайыҥ диэххэ уонна өйдөһүү-өйөһүү баар буоллун барыта кэрэ буолуоҕа. Аныгы сэпиэр көрсүөххэ диэри, үүммүт күн эһиэхэ ситиһиилээх буоллун диэн биһиги баҕарабыт.